Hola de nuevo chicos, espero les haya gustado el video anterior. El día de hoy veremos cómo suenan las letras juntas. ¿Conocen las vocales? Muy bien, las vocales son A, E, I, O, U. Las consonantes son todas las otras letras del abecedario. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Si juntamos una vocal con una consonante, logramos un sonido diferente, como ba, be, bi, bo, bu. Podemos hacerlo combinando cualquier consonante con una vocal. Intente mencionarlos. Ba, be, bi, bo, bu. Ka, se, si, ko, ku. Da, de, di, do, du. Fa, fe, fi, fo, fu. Ga, ge, gi, go, gu. A, E, I, O, U. Ja, je, ji, jo, ju. Ka, ke, ki, ko, ku. La, le, li, lo, lu. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Pa, pe, pi, po, pu. Que, ki. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Ba, be, bi, bo, bu. Gua, gue, gui, guo, gu. Sa, se, si, so, su. Ya, ye, yi, yo, yu. Sa, se, si, so, su. Muy bien, lo lograste. ¿Podrás formar palabras a partir de la unión de vocales y consonantes? Por ejemplo, si utilizo la vocal A y la consonante M, puedo formar mamá.
Es tu turno, intenta formar 15 palabras combinando las vocales con las consonantes. Y si intentamos nombrar imágenes, por ejemplo, tenemos pato, me gustaría que buscaras 5 imágenes en algún periódico, revista o en internet, las pegues en tu libreta y escribas su nombre, colocando las vocales en rojo y las consonantes en azul. Cualquier duda puedes mandarme mensaje por WhatsApp al grupo o a mi WhatsApp personal. Muchas gracias por ver otro video. Hasta la próxima.